iga ninka ine kazi ni ane kuruku Vincent tato mwabo magena mama ko imoka bachakire korona ngwa gacho tole bachakire utubege ito na enchira bagitenchira ubutari obara byose tayo baro enchira tayi no baro omuntu agotumekwa egera tubenchira tayi no baro no baro no inchengo vika Vincent magena odasi kurua se magena sawa wakole nasi yani uga saine gote bono gate dige digne gite goti karuwa ngoga ko se ko butori bono ga ni ka ichengo tigende ngare kora era rende ngare kora akange ngare kora era rende yani muta ga ndere inche ke bono e kori uwa ya ina ba tomare entre ko sigari be mo konda nani wa chakre ko joko entu kunango Mwa aga. Motebye ngakere simi pinje nonda. Ayentura umana. Igo bono gagu. Nenchira gutira. Egeite kiabe getu. Bono igo geita gas kiabe getu. Ekega. Kiabe getuga. Bosie kaga inchira. Egeite ki. Ni ga. Egeite ngiare ngo kare. Kare ngiare ngo. Ai. Igo bono egeite kiabe nga temporary. Temporary kiabe abegete. Geruziria. Attempt to reach out in a diplomatic way and it avoid the chaos. But instead, the brother ya college, ya ignore it. But then the tadi ya want. The brother na ne como engineer muna ya madabi, muna binde bija bara usimuna ndete na kimo murama no kwanire. Njogona inonyo kwana they never na ko twara ni katesi. Yono no ko onte bina ki ekengo koratori. Anyinje na kire era ngozi kwa boli yake ndede bando keke ba and that's why I am justified kwa weke ba on that kera indilions ningote kera ngo ko boli this is the way forward bando keke ba Mwanchi muligereria nande nitukolinde ndete kokoletera omugano kuruchinse mechi gacha Nyacheki aigasinde nese location ya Nyacheki Liomoro sub location Bukemweli Kenyoro nabo igo ase constituency ya Bobasi county ya Kisii. Ese metandao ya Facebook nabo igo TikTok online mosa omoberga korokanaga complaint sana iguru yenchera ya sale bale guchikwagacha. Ase karokoligereria kulingana na maeleza ale gotebanga bale guchikwagacha yanko ya yemo ekabaga kugitase bale gwetia umuchanga bono rende abantu baito babiri bakubolia maswali amange Mark Knight Mary Esther bantu online ngakimotaraika iga motoletera umugano igeri tumanye nkigendete kurwa saiga chinsemechiga nabo igo ekaro okochikonya kuligire no comment section abantu abange bakwana ngao entumuneke nkiabete seito bintumune bimbia beta seito namangana nayo bono nakikiagera to bangesa bali kurushinse mucyabo songo wika chinsemechiga cyanya Nyacheki elitonya ale konya rumugano kigimo nkikiye kokolekana gosenki kyalenge kurwa saiga tuyiguchinse mucyonsi ibere elitonya ale ko babekira win mweka mo judge elio torrenchera ki asaiga ko anyege konyarekana omorembo to kesengencho ntoliko koragento gekoleta chaos etagotema gotemanga nchera ki abantu bakoigwa na soko menya buya ase chinka especially kera abantu bali chindu makna chinkoro kutiga tukwane na abanyene mucyo yiga eli batwerese omugano yasobwekera inchera nere tutagetetire bakarugo nere egeitana kieke egeitangero kieke omonene no yarere tari egeiteke eyene njira yaito gotira kibutie iki etire paka eskuru bono igo enjere nere ere common nere ya common yaite yaba murabane bono omochio iga noro oyo Gaston mumong naniga bono gaiga bono enjere nere takire gotira tutire ago totire nere tutire nere tire gochiro igo bono gagu nenchira gutira egeite kiabe getuga bono igo egeita gas kiabe getuga ekega kiabe getuga bosie kaga inchira egeite ki ni ga egeite ngiare ngo kare ngiare ngo ai
kare nkiarengo igo bono geite kiaringa temporary temporary ekia babegete egekerusiria igo bono koruga gwe igo ene njira yoga yaitu ene njira yaitu ene njira yaitu igo kare enjera ngai yaringe yagatete mata ari ari gutirira ari yagatete mata twachaiga twagate nyombe ibogeka ibogeka tukarusi bono ko bubwiri bori twabeka bubwiri etira ari gutira aso bweri bori borari gutira paka getunu basi tukanyerusi tojiti ko ibore tukanyerusi tesa kengeka iga yarenge tukanyerusi kengeka yes tugatira nereye wancho muligereria karato ganda to kuligereria sa enchera na bere iga igo bono ekira kitana kie getire da ngero kie okay oko balienda sara toto yakare kuirende haya ikagata iga mugacha gabugeka iga abono abono no mubono iga abono mubutorete echa nere ne akastori ne butoire echa ne butoire roche wona gwikiraga iga no agoteba buri mubwa mosugeti ago kiremu yakine chibuti iga ina 8 feet na ere iga 8 feet no pima korwa echa ne butoire echa ne butoire roche ga 8 feet torochi na ere rigonjo kaiga yagenda na ere iga ngo chikwane ngo chikwane singwa njire rigotira muino chi feet irenge no ere 8 feet paka getu bado naga iga na 8 iga 8 konye mwasugeti mate ya 8 chiari na kiako iboringa mumuna chite kurwa na mukamona iga ya ine chibuzi ko tariyo ana chirikabere ne chibuzi ari ko butitamini chiri mwapimete kero montanya ole sha iga chiri tugarusi ari njiro chiechi ya sha erega kwae na shere kwago ere iko noche esi aruetari mwago kono ntange mabwiye sokoroki akiemesete njumotire ndoche toika sa iga akata isa toika iga ki bono oroje chane butoire chane butoire aiga bono oyore gokora iga mwa console tionde mumromi nonde tatiga elineri bebe elineri kori gochia oroje ne butoire cha only question chibuti nchiro the same format pakaro nchiro chechi chirote same nchiro chibuti cha bwate tu iga rioka paka getu aiga paka rugo paka getu no sukuru iga chibuti na mupima mesha iwe mensa taka mensa go sinyara lingo bono kango to ateri bebe liri chakire ta tokubeka kenge ebeke gote naye kwa kubeka libeke mubwatere beka kuruwa somo tate libe bitoli manyeti akali manyanze na wade ni ngapi 8 feet and 107 go ere more than 8 feet 8 ntotoli gete goli more than 8 mate chira 12 pima ya go sema pima tena ate ne mego pi agu ya chirerenga iga yogo ikeraga 8 there 107 8 feet and 107 8 feet and 107 ndi mwatetega chikorando nkale mwatete into bano twali sogeti yakini 8 twaligete utwa tupime gatia nje tupime se chaega tieto so se chae na aga se chae na rato ligete kurugoro ka mwana bwate ba inchumo bwate kuruga naga bwate kuruga naga kastoni aga tanga naye kwalengo bwate bwata ate inu bwata ndi chibuti ate li bebe ire 811 ali 817 okay sawa bono gaiga turagenda totire paka getunu nto goiga maate na bono ngokora tore turagenda getunu kora nche getunu na tambe taria umaita ba begeteri aba begete turasuka ke akego na tuiranira ari okay nono wancho muligere bono lero mbwate gacia nkong yago totire gochige tunugoro turatira toikere goro gwakisa wancho muligere bono ga abalinde
estimate injera kimura akore muigwane amangana atagendera koba entotageti yani nchenyora gisesi nyagacha yani nente ebintu chi ibuti otagete chirengane nturi goteba naki intu nturakana naki lakini nkamate chire 12 plus chire 12 plus tutagete intu eseruri ate nkoira neto nyomba yago nere erie ikonyosore nere aha igana otete kobeka no ntagete kobeka agabo okay akini nchenyare gotirigetio kiboranje noje sa soro bagaroria so omuzo oyu wendu yane yo moel gaiga ngajige iga tata tigetia ate negererio motobo iga biko ningaji iga twanyorera marabare nga bekaye iga abeko mote aiga irenga ere 8 feet suka uji moyo 105 8105 8107 8101 okay bali bari bwa kutamanya ono toko ndu pa merero wanjo murigereria mbia togenda tagotira gaiga uri mubonsi no bwa bamuraba iga amugiraga ko yuru kazi kweli Gono gonya confirm gaiga ibebeli ale 9 Existe neta de todo Nairobi di swali ga. geger 9 ngomo amwe bari kupima Eyere naina. jina lengo command tereko Gaigo yabere 9 ankwango bonoga golio Canada okay bali bari kupima bana bwanya era sinke okay kumochio no yongo no ro yu Canada oyole Canada no akari nenka ya bonse ya no ara okay mwari wanja totigira no inside to gotigira ekera kunira epiko ni tuwabege epiko yega barowa bimitra 8 sawa tokubeka kama giyo kali tokirani iga ekereni iga torukiro bakon ba ndu tu atakitoka keseruri go chomorigereria eka etole sabari nawe igo gano mwari eparanererie terogora epere ili se posti okay geger 8105 epara ne libon wichiari aria se posti ali no mwari ni pare ni second wanchoma no mwele sawa ali no abaiga bale babere asemete esemete ali sinali ese mapuna 3 ya okay olionde mu machando ule ando chino moke umusini yani tu atakita kisasi seruri ego tro chino no ye pose nyeta iyo nabo muntu akutirimbuka ma tu arabete go yo gutira ege cyane cyito machando musinini sana tro chiga kia sasa nini tutari kunya gukora kwenda aiga ikinali are sino kuigwana tu okuigwana tu yani kende kia kera inotali buri mumboya mboyo gabo tubwatega ona yo murali njengo okuigwana no aso kuigwana agubono a formula yona to kuri yatire mboke mat abalende master bono chinkwana enjera moje ko mugo gobeka chinkwana asikira umuntu akoigwa mocheire moment ni amaskani ya kiro umuntu amaskani aratakire munyorenga bono nyani enjera nero ko ba engineer na muroyo minomo ya engine ngumi bono ko menye mwai ya inko tiana ko buri enko engine enje beka nyatere egende ko twatete maybe enjera umete mwa ya enjera David Mbwati your brother mbiyali ngaki ya ku advice ya uno muromana bona tenje menyete mwaye usaigo na nyombe yabu nitungaze ngamenyo agana nero wakana chwesa ko ominyokeri ya angakaniki imbesa bono imbesa kiaga chiko Anda ta anga baba ato ere tena kibuja witu akara mo yita witu ndogoro eka ko baga atira na ere ndugu nene teriro gorabu ndugu nene teyo
emeteri no yuro motebeti nkorusia ari kwane ya taiyo ori taiyo nyama goso yuro mobegete yakini taiyo ari kwane ari aroki makosa ari kimakosa no bori onde bwensi ari kimakosa bakwiranirie bwa o korete o yuro mobegete oririe akamundu geta kamusime ari taiyo pi igorgora go otobe mumuruma netai otobayete roje emete ine ya ngero emete abegeto mumuro ya garakonya tutara kare kwende tutaraterana akabeko yani omuntu mwaka mubekero enduwe yani kama ogorari omwana ori amo noje James beka kwani bole mo bwari kwa ate jibuti no mo mwari kwa takuruge tuno bakarori ate no ire bu akimura ate na kwani tutara jibo bari ko beka njitari ndenda tokolera kanda bochese cheli biya gwakora tutitire dirwo toikirige tunu ate no arenga oisire gukora tigatokolere kwago mate ngo mwate banga obole moboiga bwa se chaye ochia mwate anga mbwire ngani na kiro muntu nabwate korengana na echibuchi goteo okay obole mo number 1 unit 2 unit 3 equal this obole this fit obole this fit ngonye morekana yeah okay all right aiga nga kimwate baga aba no twale kuligere tarinjiga aya dogo nyira mwino motobo ya banta ba jago tuli atega ba pi motobo ure banta irengaje irenge rago dika 9119 801 8107 8109 9119 okay juga Niga. Aiga ngo batole biyaga. Juga. Bata onchore buti. Onchore buti. Awire ngatole. Niga. Awutole 11. Gokora ngamba. Yani bali kupima nje nale ngo bali tu. Gwalengo. Akara banya kupima into tunya kugamba. Nabeka rekebishu bintu. Ngona ande gwalenga akara bakoro. No, yani akara bagete bikamo to bagate bikamo biri. Tari nje nari kubwate ngoli mumura. Tari nje injo toka ikaranse tari. Okay. Jenese mpikoni. Mpikoni ere mpikoni nagwa. Aye maki aye. Ese aye. Atene kaya batoko bwata ata kuchi. Ota ko. Ve kaya sisi ko bere 9. Yani sisi ko bere gwate abachiri. 11 139. 11 Inju 11 139 ulenda nja chia igeta kere koba 8 intu to ikaransa ali bana kupima tali kina pimeteka aba antu abu ba bali kwete kara amauga ya ngayalenge alenge ma alenge side yamwe ujeta ite koira na imale nenjira ekaya batata to ko bekera ekaya bata ni tusumegete otukoganda muino post diri na kiba begete diri nje na rengo post itali kwa bandere post yenga yere tali kwa bande chikayaba joji jubene okay no go post muino no robe post ene ya omoto ino yong moino orwa banyane post ye yura post nero okay irenga ya nyore 13 116 ndiba gali ya 8 okay Binde no koigwana bana mo koigwana na bire ata inki okay ando chenga measurements njiri borongo Kerelie awire ngamole yo moe 13 feet man egeita lenda egeita karo kintuoro botan egeita ntuo egeita karo kyo iga
13,160 ngomia ati ne giche orietiri 13,160. All right, bono ntumanyita ase lisa Ande para mate. Ande para mate na aran ase tokana paro egeita uchimate kende ya ko egeita bono abun 20. bono singen No about 20. parmate okay parmate ngai again don't tayeti ne rinta tayo chie eruti amat ya ega angkwanga anku ndugu ya nenen bono egito koranik iswali rahisi tu bono osomo chando na ase para bono na master osaba ko nguru kipono to kora kuruga bono njingo saba chibuti njenda jire ngane we grabu iche nyore access yo gotire njit ningo kana buti je asanda ta chine na sanda kale kwe icha ave straight chibuti chire ngaine ese kwende gane ngotiri materials yo so far tonyore chibuti chiga chire 12 13 8 chiko ira na chiri cyako kyonsi bono wika mochiko nande mokore fresh ga ya fresh oka gosekera mochi mugima ate twarani saji saregete no akaroso ichanyi kuruga abakari kirengane kururu na twaika kurugete ne issue yegeita egeita karokyo kona tachifiti chinda etimura authenticate na ki mwana chitebogeka mwa security egaika abono nchenta gete geiteke timba sokanyora liringo tirie gento naje kanya kusaba yake bungu naye kwa sweta se mitandao fact naye kwa gereta tolega iga chinse chiga what can you say kulingana na statements chance buna tu etana ni tu akori nkiura tebia bananchi nkiura te abantu singincho monto sweta on record yokobeka mangana iga bakatolega iga naye njege ntonda asabengelina abantu batubwatesi ne yanko yani na tata bachama baigwane enchire ina batebire ebe iko nanyo batebe echage kuruga iga para chibuti chirengane bakagetunu ebe boigo alafu kero munta tonyore access ya kuruga iga bakase togoika minto asto kwagacha ya amalembe tutagete ntutete gwetana nande gento abantu batakere kumanya umuchiwe mnure iga bona iga olembe toyo ya bateme goikaransa buna chianko bateme gotolentero molembe kiagera chikazin chianko chianti toitaine ya tuteto molembe. So far your relationship ne chi anko chi agote teribia na your cousins nchenda abe satisfied anko anoga kora buna teba toigwane no bwate swali lindo raboli moigo gogo second yons mwana ogo njitu nolo chamna kyang na tebe talie na role tete vinte vi mitanda to kabinyora entonces te como gol Onya go take time usikera roje vindevi go kana usavi wete andi out kiagera kera message kera andi kerete ndandi kerete nga I'm waiting for your call ekera ba call distraction ngama devi I don't want to stop over any nonsense evinte that's how na mo yanireti yale con nothing I want you I'm waiting for your call wherever na might take care it but like no yo asita yo na ko exchange na re pues semurame o semata bike na bana might nganchete ande mbamanyete but ekera mwari umwakire na twate bireyo enugenda atakuru pagabu mobeke chifiti chireiko mpaka getunu straight asita yo toko kiagera u still you will get access to your place then we need your place na njenga simbo kyanyenta itokogita today mwara CCTV kera ya bwata bu umono na ta kumuro tibako simeke bintabu ne anke ya ele ebintu bale kole merabu egeitabu ebindi bakole meraga shiri ya wetuka imbi manyeti so for that reason I want to secure my compound ingite igo ndida idinga ngeke kina banko ketagura ira numuna secure my compound and then to gotwara this problem ya nanye nikira moko chikogita seino gocho gita mole kama moko egitira une para mata umomenyete asege ito mubunge inkinje molengera tinanta ke konyegetiga keigo lioka nga yetu muna soko uru kera ya ikirina once and once for all gatobeke mutenenere aya muna yo manyano wonoro ne monendu we ya ginero Vincent beka
mogite kurwabu bakagetuna anya muri gokora igo still problem wegurika Samaliete njengero kwa Kennedy Nyabuto Nyamari. Karibu sana. Erinde master. Master. Karibu sana. Ngakiwa korege master. Wano na bamba geterende. Anyway. Igo bono kuchakira rinde kerengo genda bwango. Njakire kuruga bwo na ayari tobe kirito kuchakira. Chakira ndonsi kabisa seba karato tebigoro yenka yawo. Okay. Umuchi yo oseino baiga bono nae omumuro uraiga na ibiko bono rato erese igoro ya sai totarachi go soiki kya toreta. Okay. Bona saya intu ntomenyete no murembe gatigo chuga iko gasarika. Na tuwa igore tu 1968 kuru 1968 no to butete buya chindu chiane chikagenda mumbu nje ngatikara njibikaga na batokunya ko kwasiria nandi na botori ndende tomochi muchibuya nyani kanisa ngo chere wote nini yatusabiraga abaiguri baita ayo masite 2018 uyo umugaka mungina asirete January alitwa mututete igona so muchiyo igekara to kweresa aye no mumuro karenga ndero mumuro gatatu igo bamura bamino bande mbaro babira banene nabo igo umuke muhamotinaro ukombwati nero karense ya mumbu njebone menyete nyumba yendu yani matari mumuromone paramate na no mumuromone no gachite paramate na nyumba yaga ni mumuro yo kombwati no yo kubwati gasto aya nayo yo kabiri njino yo gatatu lino mutangi mate oyo no mokogoti no mokogoti yemo mongina dogoro mwane batia won oyo momo yonko bwati wane kakore to kuchirugo turaba murabana no kogenda bwange gaika bwango igekare geita kiriye kobe ko intu twati to burimo aba murabane oigo bone karamuraba muraba iga mwensi muchiete mugahatira uburimo use mukamwa ko wahatira no burimo aba igori bagatata ibarengere barenge moyo twatete tarehe 5 mwiso wa 4 2000 nali twati to burimo iso na mamo mino bonse baro baro bagatwana na kimutagwa tubure tugatubure tukabeka enjere kurgururoche paka getun 80 feet paka getun enjere yaitu to gotirira ile mu gwata muri abande mbara gose no na bara buntu abatebete yakini batena bakari mumbu bona ibika kwalinga utwalinge babere haya no yiga uri Canada oyo yiga bono omoyo kabere oyo kubwati oyo nkubwati tugata yani umwisiko yo makoti no alinga nawo kina tukunya kungusa chibuti na ero yuri maegawe tugakora amura bo mwako mo bakorokera nisikiro sumundago akomenya asobia dende twabeire go buya tutabwati mangana twabeire bona yakire katika bere Mungu ano yo minto makokoti yiga stone uyo kombwati orentire geitakeri obekire gari na akiri korali gire na kibono na kingo chakonyora nje access ntire because yo kobeka ali osiekire kiri eko bungu kamenyete koruma ninchenyete lakini bakambuka bakatena kina abatoko ikibungu ekana chikuwa melimona nganyona anda onentere kisungusungu ngo chikoruwe sina arenge kanya kisungusungu ona nayo gotenini geita muine na liali moyo ngobwata rindi bakombwa njengwa mino mayari moyari umungine yari ndiko nyoro bongo bwa Tanzania tena nkiba mtegita giko beko pakomugambi na acheto okurukuchava umuchief ukobori tugata ari gutira na kimwatiro oyo gaki gutira bakata ari gutira tugatunga moga gutira paka tugakiga ari rogoro echo abantu agwekera bajiko cha kisungusungu yale ndu the following day bakatukule ibintu ebyo bakateba nayo takagorukana gita nkebeko nkararende abantu abakire nabaraise konge njenkaringe ngolinze ngatena ki tikabakare kina batagite bakabege gita keria bakangeke bungu amatuka 3 nganyona ndi bungu byakare bya chenchi bone geko bungu onsi igoro bakakara ngalia gake bono ngujikoboli naki wabante barutana noyo kubunga noyo bungete oyinu umwana one batane yarugate bungu akea ka kerende
Ninachakira nje ntagete kwagacha nande. Totara chugika so kwagacha. Ekaro mugwatira no bule mugaiga. Aso muchio. Obole mekaro gwatu asana le demarcation siko bekero umuntu manyanga enenjera. Enenjera igego sub common interest abantu bonsi para so muchio. Demarcation to abe. Ekaro gwakesa muromi no monene mate. Oino mokogoti ule gaiga aso mongina ahenole gatiaiga no murondo yoko bwati ndo. Ekaro moko mugwata enjere esenje esta bole mobese style. Moro kera natinga gi bono gaiga asenginchira mu mata encherere common asikiro montagweta o access para mu abegeta sai ento begeta ngai bone goikira egita gigo cha kubekwa enchere ikebekire commonly bona abuna ngira ona asinyetu because torochi asali ekaro kuligireria ngoro kiale nga naros ekaro bona ale ko kwagacha gusenjere yale kubekwa muchanda no lengo nyumegita githaracha muchando tore ngoko rwa buri nyisheri bono muchando ujete kare gigeita no tuja kuminana egeita ata ko zinandu mumuro monene no igete gari urubago ruri igo yako begeita so asoega turuchiga mbuaye yakini njira yarere turu no eso time njira no eso time igo ne gentu kiarentete sita ne geita keria gekobekwa egita gete koba turu njira ne yabantu bonse togotira twande skuru nande baenda roche bono gaiga ase konyogweta furi wajire kwa nyorege na nyorege geita kire permanent mwabwate ko kuburukana kondi na muroyo mino mokogoti ya ndugabwate kurwa egere geita giacha bona bona twachakana muchando gune geita ngaki inoro liole muchando tole ngo twaringe biwa tuigwana ini togotira iga twatira tukuru muntu ogende skuru batrimba bagenda roche bona kare geita kiabe kwa tega bona gwasiekere igo no gwata access yo goso aga utiro chigwa ngwate mete ko bolinga endo bunga kimwa beke geiteka jete ko bolia bakansieka bakangeke bunguo bakambua bakanende bakagesungusungu nembwate okay basiekere bakoire ke bunguo ke bakwa ebako anga koigora gwe na igora naita ngaki koirete ringane iria kare bona kwa gwege bone kare na injinga chinya korengere ri ni kurengere naki bono na igwe ke bunguo na chinya gosogi kwende naita ekarenta gite gutirinya ne ngombe yane nyire gorogoro kulisi tekombe robo kon igente kinganza kanyana mbobekere njirende ngagenda ngatebinyo no mugambi nakigente ngori ngiri kongira buya because enjire yere common yabantu bo bonse togoswa nyemu amama togoja twaswa mu amama twense yakini enjira ere direct nyo ntogojo kubeke gite kiane na motebeti akubeka kenge kaiga ari atige njira yaregende direct paka getun okay egite kubeka ondenale asa muraba bami no bande kando naye olio monene no olio okabere senje no mukogoti obegete nkwate mete gukwana barunga muroyo minto mukogoti ubekire gita ga senjire takire ko be pare go access kero mundu boye na babore tibonse ngibayiranire abatebete na kia yogotira bagateba tigonyo arenjera yogotira because ngatiole na bato tebete uyu okuruko uyu no uyu kurusima na bakwanite that is why bangatirite gari gotira nandi bagaje bagatagura bagatiga nayo gende bakamate ntira koigura igomba kweta so gwete mbangete yakini bagaticha bona turujigite kabe bagatagura kare barenta kisungusungu bagatagura asai okay egwate makukana ngabana totike bungweke okaletera kisungusungu kisungusungu ngiyeko gero koletera kisungusungu bona nje na kisungusungu ababara kisungusungu emini n'abantu ababo cinje omuntu igo meaning ngamu bona ntreating bachete kankora ngiba okora temba gwa project abachete bakombole ngiote nireti egeita geko beko ngobate binje ga egeite nkangotira gukikwane eri ngabaro gibakakwane enjire ye tobegete ga gotira baka nanje baka yani baraburo gakaraki bakasinga yani bakambu ibirenga bakantangirana n'umuntu ni karanstensa kanyogo ngo bwachire na nini negeita kebe bakomugambi oro ngatiga tende ngarana tigatura atiga mangana turanya tigara ngego bona nanyore bona na egento kiri nare ko bori mbuya kiarenge igongwa chitibona gatiga story ngatiga mbuya kiarenge naki egeita kiri nare ko bori naki inkinge ko bekerwari nandi nenjera ya access ngiye ko bekerwari igo ninje ntatakiri ko chia
Oiko bono jiwe kisungusungi acha ngwake achi nguru gacho gatiga. ngaratiga bangeire kebungu eki nande bachenjire ibungu ngabairanirie kebungu ngochaga ngatengi ngokora ibungu bya chenji Oyo guchenje kibungongo. bon tima yetu yo chenjite ibungu yakini no bara oyo omone yarori omwana one yarori Oyo yo chenje tinomoroja. ne yarori ngairende byari go chibu bikarenti binga batwate bire black ngatikanya bono bire yero Bona amatuka igonsi. Mumuro yo minomoke. Ngo communicate yo endugu. Is your younger brother. Endugu ngitoko buna. bono nje ikekere bono geita kiacha kabuno wanja akirito wantu kasinyana bono agansa contreten agansa ko lika sim message voice message yakonda ma akonte bitisa and this mangana akabama bibono paka bono igaikire paka ni kirite igono nturi kukwana nere voice message yakondira chire chimbe Ngi agode. akonte ino ngere 24 hours ekere nari gutirio muchanga ikira kita gigakwama ngabeka ekoko ugakwama nkanyebeka nsa link yenyore chinguru ekinde tire agante 24 hours yo ekoko tijiru jinkarana ki ate nje ntagite gasiane kikira kita kiaire nunsu tinkalenta abantu mba imburu bakareki baire ekoko to yane nchake gasi aye akaira egaika nachakire gutirio muchanga uruche gano mugondo uringa ali bona sana atobuni gutiria ndo muchanga bamanyira kwa nando gorari bambekere nande egeita Eite kekera tora ngo gejande. Nelinga ekarongo tema ko imagine. Mo chando ekera mo ko baga go turete ni message yo kalete kisungu uno goteba. Amuraba minaba mumuro monene naro oyo omenyete buo goteba. Gote mulgo cia nere nkiuta kwandro mwana yo mintomoke. nere ngomotebinde nere akumine nkiege gokora bono nere turi komoga na yako mbona kituri komoga indintu kiria kare gokora na bakuburi bonsi ona ngo bobuna ngentu kiegi bakora Chi ankonchiro chi neibanchiro maybe chiro chimwanya gotema go solve ringane riga mororenchira kiriko era ritara chewika akongubuna okoletera baka abantu twakwani bakachiange ichionsi chiro abandi basirire bachira abandi mbaro twaburi nyene abara bakubuna nkiege genderete mochando negeita gyoka egeita kende kyao nkeyo na turita ningeyo kende kero kyao ketali bigeita maybe ora teme kunyara sena mwa mojane tene yanje ndo moja netiande ndo moja netiande nchenyore njirango tire that so iye itweli twabegete enchire yunga ngaye moeli bwenchire ye pake skuru goro chibuti nchire ngaine bakaru no chire ngaine bona somo chando olenge itao ingange itansa bona kulingana na ekaro kulike gita kiri no tokirire twins mumuro yo minomoke nga kiatakire gokora gita atakira beke kia ekando agotigire libaga egetakire kerigere liga kerigere gochaiga ali nchege aimbe ntokande direct chibuti chigende direct bakaru enchire mbona ne yabantu bonse kande bakarochi egeita tali egeko kugeria okobunga enchire ekeba open era nyota tukobeka no muchango noje ubeke ongane gori atire tiere bonya ni gora atire ti egeita kia ekebere gochia muntu atari go swipe enchire ere etire yabantu bonse nere no ali na inche no kero muntu no ali we family because uri muno we family bona na benge bona mu abando gweta kwa makanda na mu abande bona gweta na ari ingaro kikia go nturitaniriyo ngaki bona ugachio kaombi ukamanga bona mangana yarire bona lende tiga ubugimo bwawe bakawaida kumbo muchando gochore gochore gochibosi toresa ngo bona muchando ngakio chagete gocha bona muchando ye ochagete gocha ogachaka liringo chaka imantara chaka gutiri materials ndiye liwachagete bindi mbwango igechi wiki ya ibere chali imantara chiko gutiri materials chombe chanto chubole mbwana ndo korobole ngoji gutiri chiombe chiane nganyayira ndo apwisi yali likori wika chiombe chia igo chiombe chiane mati igo to agacheti eninya gachete nyomba yakinyi menyetio okay to be on spima mati okay ono ngutirie ngombe chakanyayira ndo apwisi yali pakapara kuruga bakapara ngokumia ngombe roje toje konyete na tero magotire ndagira gotire osobo nyasi ngojikoboli makoko tinkie na inje timanye tingojikobolia oyanganya na umwana ulione nakina ando kuira ndiri nakina njitima iti na round up ngo itere oyu mwana uyo finise nabanyira neretiko njenga tiga nganyana mangana magetinya okora tiga na tiria ngombe yanake nanye minyoki yatira ngara ombi rende ngara ombi lingo tiribone kwerende ngo tirie bintu byane
egeita kerikiaro gorenga nche kiaro oyimo muri oyo minte kara ari kobeka eto omonto ore gokebeka etenda paka mariko nimbwate ndokwanete nere ina tebete na egeite gokobeka ngo chigotirie nande ngo chigotagora omomuri oyo minte akamanya bonte na yaya keri getari permanent keri ogosimura emete ayo tirie ebinto biao ochirogoro bwagacha into na magendero tutagete paka tukarikira nice igo geita nkebekire gatiari nyumo tarajaga kwa nkebekire gatiari ikitwatorete getari permanent yani bigire structure ga chuma lakini kababegete meterende sites now bona yaikire twake rusirende ya rusi gurende narende bagamira ngo tiriande bintu batena ki rusi ebintu biri bona sofanga kiko egeita igangwa chikwa twareke bungu abo yatina atwara bono inko ebereri bono ne enko ebereri bono muisuko rio minto naki inyigorerenye nyeti na nyeti nabagambe bagaje bakabune kiburi kiarenga ali ekere yero ili moisonde onyegetenga kibono tali wa access rora njegetenga kyo tali wa access ruti konyo ndali wa access yani ngoitaga ngora igori ndi nyendi moigo na yakino ni nacha akete full time nali natebetie bagambi narende nkoyaga chande one ngo siekeru nali baje tukobuneke buri kirie kaka bango kali yake baganza kukigora ngacha konyoro uru yokuratira ngake mo kwigwana ngaka aga structure na bekire gana bokarusi ngoe mo kwigwana ne oyimo muri uyo minto yo oya mukogoti igona nde mugete mugacha kurakwana bano twigwanete riri naki ngo egente gokobeka mate kwa bekirikiri agatena mate arate bwati ko ngeni ni kibungu nkero yakini oreke twabeka busa usayo nabo gocho apruti nabante nyeti materials kiargo kirikira naki nabi bungombiro nje nkaira ngaki aituru rende nkaira yani simbo anda kamentanga magendro naro tutagete ari tokakwana bakesimi nere bakangalike binte binse nindigetense bone kare nande bona na ikire bono njitima nyetingi kegenderete na nyole nando mumuro yone nando uyo gosie kangenderete gotirie bintu okobe imbra ya bete nyingi mumuro yone osiekire oyo kogita nko mobori nkiki okora ni nae gwe oda ni na tata na kioko gwe oda nari twatebete igotalie magoso ngasinyo na inche binde bigansinya ekermo aguriga nkiye kwera kwali gedensi inari kuriga in case record ningi ngo imagine tinga nabara nabara hunchuke tukalikira ne record na egeiteke twatebaniri ngo chokotirie bintu chikali bona toni ninge karera na mbuyari ni yabaga teke bungu ni ekekerokyo ndusi mariko no mbwate nari tukakwana mpaka nene aresi mpaka umuntu amanyite bakonzi mbamanyite mpaka nyone uyo mukoti narengo bakoyi ayete ndaro sigeita no arenge oro wachakira gutire bintu byao mu mwana oyogo o bekire geite structure otijire amineti ngabona mueta ntoeta oirwe oda na ise bono akoteba na iso mueta wana kero yekirego ngakingi yachikia estose nande uchire bono oremire singotiri eri na ikiri nande oremire nchire igotira na ara yaremire na aranyisari oremire no mugondo bona asinyiru na kingotira ekina kero kina amanyira kwa na report police na rikiri obi na arentira bagambi batebire aya ituru batire gabo tiga saya kamukotirie ebintu byao nkyo umuntu akoremira botuko sasa asa yaremire no nyaroche na arira sasa babalemete ni sasa ya botuko what was the hidden meaning ngwa baroje sasa bali mitaye tuwabwatire twate maambitare mete marago batare mete nakia kore musa ngai yaje tukanyora tembo tukare mete enjire ya uwa wino nyiroche nsa gutira bona ikire bono harimire so far bono ngiendrete bono elingo tirio materials bona ara tiranga matukata ta ngocha kanya yarimi yawe kore imbure yari gutuna yandire ndere tura kwende gusweri ira bona so far bono batukwana iga ngigendrete somochio bona turita ninginero na tintirie bintu kucha nenda amwe mukora nenda amwe mbwate paka chi message nindi kere chimbe sana
Karonko ligiriria no mugaka we miaka maybe akarugo tema akarugo kuligiriria ibia kana bukunya ko imagine nkibono murumi ntago nkorera iyo ngiye getokubuna kwanya ko tema kuirengereri buyote bego ngiye getokubuna ngakia mangana ya guchikoba ngaito korira. Well, abuaro eyere gose arakabire. Number 1 yere. Oyombora mu murumi ntoturwite ndayem. Oro. Agotumiko omwana. Toja kuramana no omwana. Omwana ne turamanya no omwana oli bobe gose no mu murumi ntoribo. Nje bono nyirete na omu murumi nto okale gutumika omwana oyo bobe. Kanga omwana ono yanere ngo charambo naki tata ntebi na iga nero ore ground na kioroche. Yakini inyora nturiko swana na ne tumenyete kom. Bono igo njenga tena mu muru yu minto nero bwate ndamwamu tata itine njenga le magenda. Mumurumi because ya kutumika omwana wae nanji mwana wae nto atira ni komo kujikumu komo tena korai Omwana wae no wale yana nakuligire tuna to kone yana komo leta ande sikoru gabo mwanya kwira nere no mwana nje ndo anya kwira ni nere kende nakera mo kwana kero munda ko lindu bia ngo mwana ki mwana nembu yole ndo anya korama na tubata ni yesati nje mbu yatole bono mongena na chio sira omwaka wante yo 2018 matanga nakoleka nase nke abantu mbacha bamuraba bamino mbachete lakini mba supported ya mba supported gorwabo ekero matanga akolekana muate magosolungana linde igoro ya mangana yenjira ntukwane tinkente nkialengo kuigwana nkwalengo okuigwana kwalengo buya chirori chigo je taiga bafata baje batolendere misa kira bairi bari kurumbali mbali bakaho bari ko batuma ku rwa America bacha batoleresia bato apole ni nduwa bwate manganande mate karo munda utrete ne bugima bwa one gendo kireke besana especially ne gendo ke kwanda no na sesheria wanya kuboko ende baka nyacheki police obeke obi bugima bwa ne mbole ndenje na ali gire chiopi ina liye getangani na begete opi no ira tirinko bo ngote unankalente kusungusungu no hakira mangana nya kubwati kuna basigari umuntu okobeka indanja lenda abe kubyara gose getambukirwe kolekana sare nja bande beti na agenda ekana begete opi ya bande na agenda kore bintu byao muntu urare tali yaro buji gogoteni ngo motebire na kirinde nkarembe kirego na indanja igole na kingoko ade na agenda ono jena mangana ya basigari bara gote na agenda kore bintu byao iyo toro jina bara gurende tukumanya nene baro bakali ono mundara gatena gendo ogendere gweti bari babegete kwende injection na kiro igotoro ina inde intention o manyere to mo stress ya up to this moment kwale murumi no kera nde shwa na ba ara tegere clip iki oise kulgereri kamera linkiora mate njenda to kwanero yo minto yo makobati nkomo bori ngitokobuna njenero kumbwatia ndwanya kubwata na sati na metensi ya isko nkomo bori ngitokobuna ginkokora magenderana anyina nili ante ngitokobuna akobabe ko mwana tuje kwetana no mwana akocha kutenenie magenderana njena na abwata naki nki gaston tokobuna yani n'kindu cyane nene yo nene simyo na oyuru nkimoro cyo tokobuna no mwana na magena ngitokobuna nere nje nonde nkaga imyaka yonse mwanya ko gutwa saliri kende nturaiba ngombe no ntore ndete bakana twalenda abayigoli bakabakire amatango twanya kora peacefully kubwata na konde gotayo agakora ngo mutinyu mugima bakatuka tutumunyi nkibona gyajete maega gyatalenda to cyo gweta mokora karengo chaka kwagaja muchaka amangana maego swa amanga kubekira ubugima bwane baba intenje na ndagena nje munyira neli na inki na nje no nyigo irega nje no mumuro gatatu ina araba nje ndagete munyira ni monde inki ngitoko bona noyo anya wikase straight chao kwanga tolio bintu ke onya bwana kitani kwani ngobona njire ndikinyigo irarende ngirende nkoiro stress ekaro gote ba mo gonkora igo meaning onde nale bakubwaterana nere bono inko bobori bonse ni chene rona ki abatoro jinisi ko bamenyete na baro bayigu
no bakamanyeta abo no tagitama gendera na inji nitagitama gendera na gesonaga bono inkende nko inderu ngimba ba inko angiago akotenendo especially omo yomo kokoti inki mochifu naro chese mitandao batuletie abantu mbachite bakabamba ata eparabia ngigialengereri diri bono otwata getonyate yatwe karage gento gari sie getu yatunyore access singotira mba koletabo mba koletabo ekaro ba koletabo kurwa uke magosanda be magosa nari yajete ko bona ande akarimbu bono ga uri kuri karimu rikarimu bakabeke kwende gutira kwende gatena beka igari bebe gutira bakabeka bikoni sibono twakorire bakamanya bona saina anda karimu bono rikuri rikarimu no rire nsawo amukori na rire nyiri ngoire the reporting at least watete nari bajete ekera yari mitu noje kara yari mitu na barentete bono bakamagocha gwata bakamanya gocha gwa after batire kende ngeregia gasari bono kende ngira sarika ndatatika bono ngira gitege gukwama na naji gutiri ge gukwama ko basa yari narayi bo narayi usaba kwa gusa abana inchi mbali bakoligirete usaba kwa bono konene nkurukyo goyo aibuna umugaka nenjo umugaka gatena ki umwana oyimage nantigane nkole ibintu byane antigane pi antigane nje no umugaka ndenka na ino umwana umwa antigane nkole ibintu byane namagenda ndatike ko triten ki message no andi kerete chimbe akaonte bi 72 hours nkororande boni ge nji kabire yo na ingorusu na bazaka bakonde 72 hours namanya kor triten ingere of the highest order omwana bwa oiga agoteba ugosieka no are aiga oyindete koreta nabo igonya kinkonyora libanku akiranda abaiga bandi bali siko elitonya konyora response yabo century ingei yamulete na ere gaiga elinera twe response ya igoro ya ise amangana iga ukwana gaiga na yeke nabo igonkoreta ande mumurabu mwako iga uyu konya mokora semitandao nera raira nelinga nkiamangana iga lengi nabo iga bantu bali babiri batatu gaiga muswati mwabona ali gaiga nonde nera munyakenyoro ya mubabere eli tonyanga response igoro linga neliga togendete konyukubwati tochiandare karibu sana samaleta ngikoro Thank you. Asamaleta ngoroko Vincent Magena Nyamari. Karibu sana Vincent. Ngana kwani runanko yago gaiga kwa motegerera ande no ale no mwikra stenere gago kwani serious allegations about threatening ko mabwa ene boigo egeita kelia nki ayo manyete sofa buna ayo lenka what do you know tutebyange muganogo Muganone about inka ikimaite kerna chitenka anko nyabuto na anko euro yote i chete Canada bantireti bakangora kikorogoro getuno bakamate na buna ule mabugwenete ko bagu na buna babagaine so yekeire bakante yenchere yarenge 8 feet na banyeligete na hote 2000 so enjere yekera umugako rusiri 8 feet korwale wakakwa erogoro na bado korkwa erogoro nande woge kaiga ando rusi another 8 feet yamanya nande gutira ochirogoro so ekyo sago chora bolnek anyale batete esobe like enchere pathway ekorukoru getuno pakapara ewene te koran e one way korogoro pakapara etabwati miendas so the main complaint ne lirogoro esebanyiga atetibogeka ewene te utira lyoka so ana chire kabere igo boli mubuna boli gochirogoro aiga koino egeta aiga smart ko bikegeta SHI korogoro kurwa gutuka magasomwa mugaka nabo igo mumuronde naro kakarerogoro ono ngayi muchandora century asenche eso muchandore ngochakira kormata nere open pakarogoro pakarogoro pakSHI baskuinerete bon nande koruge ga SHI dike gotira lyo karogoro bwate getuno ekagata bogeka ekamanya gochotira ekamanya kubwata getuno
Abwese gatete bogeka umuntu nachire my dad. Ona ndaka na 8 feet. Ocha mate. Ona kiki akoboli na the same thing ekera abagambi bachite elibona mangana igaba bakaruoro bakaruskoru 8 feet chiri bakanyebeka to 12 feet. Bado agutira. Bado 12 feet echo chigatira chigekese chai. Kirichikese chai nande chikana chanande bogeka. Nande 12. But nonye inumuise I think ngotira muri gereri gotira. The same measurements chiruetega antugwa chibuti na nini na botogotira tokoron the same to clarify nonya bananchi bamanye what it is. Yes. That is the same thing. The same thing ekolra the same thing ekolra gochirogoro. So mwakonda kobuli biye. Yes. Onyore justice ke okolekana. Why don't justice cut across? Onyore nkurwa monene maate para paka getunoro. Tomaina ki eyeiga goikiraga yente kiangeli go disturbed ikiga public. Inare question. Baso fano mo komino nera gote ngaoneire. Yeah. Abagambia babachitega no kwalenge. Ngwate meta kubolinga, why are you doing this? Tinalengo rekero bachite. Ubone kero kwachito kanyaranga babekire demarcations yichinchire. What was your reaction? My reaction nachete back pakaso mugambi. Namwereste what it was. According no nek namo boleti bye ngwachi etokanyara egeitege siekire ekere geitege siekire as law says ekwenkobalikira bonsi bane notice that read tukogete mwa value yourself gendo getengo ntitaite komanya why kere this way. Igo meaning first of all mbabu neteli chika so kobunegeita. Yeah. Second kimwambiona kero pambuli. Tangira nereti. Igo meaning yo minetinga mbabu ate warrant yo kobunegeita. One you akoboli. Because number 1 kikagera tasa yu akarimu wasegeite kikia verte installed. Umuchando igabwe geita no rengo there before. Ekero rengororo abagambia abagambara ngiretigu bache konyo solve bache tigo solve. So ya vetereiri kotumia means go attract attention na kiagerta kore giakorete elinde eserikali echeime onyo kego cheime because onyo le barabwa abanyane basinyiru eserikali ekonye kogaya nebintu ebi bikali amangana amanyi muchano webo gita kwa kwandrenga no lengo ngakyo lengo. Anka agoteba anko ya nega agoteba alinire access gochia kerege itage ko install wekiga natigete kerona rwete nkai natigete giechibao kia mabati chena chitenganya lekia kero agoteba korwe kereke kia bete installed omochando noro buneresa batie so mochando iga na chitaka egwe bibunguo byo access kurmate kochirogoro. Pono koruwa buno nta mai nando muchando nde sochirete. Ngwaje toka chenje ebibuli. Ebibuli. Ena chencheti ekero bono ekero aletete kills ekero kurende ngwaro che clip kelke go samba online. Yeah. That is the time na chencheti because imbai wana ntenendo ya ena ki ko kora wet materials yecho okoreki oira nigeita kile. Some days chikaera. Tanya okeirani. Aga akanga kiresimi agante kiagera likatinda itonya go chandana nere bono keirani such that gago chakoboli tro chinche na baire nchira kurumata abakarugo ne yende ye korukorogore chikerese ina baire chituomerane chiumerane kingo sieke geite omae komboli. Yobono so far ekwabe geteke buli after buying materials. Yeah. Ba kolire ukamakoirani na kiliali. Igo meaning nga konyara materials nchiyo bawate bachinde cyale gutira. Aire sanga nchire bale gutira. Echinde arabange gutira. Echinde arabange gutira. Enough take romugambi bachire babunde ekebuli
ba rusirikeli because I have some videos and whatever sichokoro kigite na install it. No muchandondo yo bakubuna na mrumwa. Enyomba nere yo akwerese alingero urali. Ebagoteba enyomba eyo eyagache tuna magina. Oyore my dad no anyomerete. Mama. Yes. Emete ya ruete kurusobo na mama mwabaka mwa amabati. For a story ye nyomba for more information umuntu oranyena nebia my dad. So ekeranye tagora mugakoria gante ebiye motebi onyoro tagoire ro amwire kwagacha nchetimbu ati eni shida yo kwagacha mate yako materials yechonsi na ayo korekende kiora akole anche tingole tikende ngacheke mambie yunga manyaga gweta nkamurangeli nagote ntuntu anya gwetana. Yes. Ande ntu anya korama kamurangeli yankwe wakiri agante wakiri byanga mteyage ntunge nate yuwe na dad koranaki tegere rango agante again ekarona mugoli kento gyokangira nereti yando mate yanga kresi enyombe iga ateba nateba ni yae igo nyombe iga ateba ni yae teri yae echialenge ibere naro arere boni igoro yae yagachite. Yes. Naro yalingoro yakare igabonese atagorite aka install igabona bwate project. Bono your dad will claim ne yae bono yalenge nga kakwagache bintu biri akwe nayo utumike okore bintu bindi byao. Iyata koletebo. Did you ask? Namwole tunara Ngakiatebete. And go tell your dad to call me. Taita to minangake. Usiano ya anko yaona your father. Maybe no mumura maybe tatu minogote. Atabire nko muturetiale sana. Does your dad share the same sentiment? No. Ngagirenda anko ya kwana ye. Nkieke. Nanjamboni ana iwo na manyire. Bono renda ibuna rende mumura bo muchiri. Igitakeria. Ekaro kuligireria obulimo maybe now ngetakiri gutoko. For security reasons, yes. Ekaro kiabege tutinarengo. Yokero purposely for security reasons. Nande yanko yagutabu ati problem tate birita yeto. Ta batebige yatate bitakanire. Yeah. Inki ekaro kuligireria problem iga so far. Is your uncle right or wrong? I can't judge that. Yeah. One so far stand here on a asa lie stand here or asomoga kagotere kite kiae onyona kikia bero muchando nare willing kokerusi ororo akebekese bakomote lakini in first place number 1 barosi bakaru enchire yuera atira ko etache kupara nande etache getun una bagote aba straight teta kwa na ande bogeka na ande mona chebuna kemuna chete ande mona chebogeka. Second thing ekiagote onyore bali gete chi minutes echo 2000. Yes. Wenerete was share among them. Oyo no mumro monene oyo nanko oyo krokoyuro oyo nanko nyabuto oyo na the last born maybe na sisters baba aware ekeige twatege tokoltega na kero monto ngaki ikerata gekane kero monto na kebwate na bago produce on the table bagri. Yes, mugaka timatiko siko gule mwana gubuna kwa oyo otebe kimaene ebinde mbira ko ngainiriri ne nyombe itarengo enyombe meteruete sobo ngina metero mabadi ya claim na ya isagorete mama na ya mama angete ekere na nyomete na njaga ntebi na kiri bagonya komenya town jina mnyete town anya okara anya gosoma school agande na riba bagonya kobera akari tukwa gache nyomba kwa nyomire akangama bati mungina kangama bati abute nyombe ya gacho akangama bati ya makuru ekinyomba kichinkoro ne gitirisa ngabeko emetero ndari ko ngaine bakanywa ne community emanyete emete ne yabo
ekere naro rete nyombe imbeke ground kiane ina motebete naki mumurone injure ndoire meteria ayoire metenje tari yane yarenge to aganjirana aka ne musiko mbe mware gabuna bako pea witness aganjirana ando uja ko ikagati kabere ando gukanda tagiti mete ina ando ukira mabati bono guchisu guchi mabati yero nyakuruga bakesinya sai mabati na ya mama ne chitrisa emetero ne yabo bakanyone community emanyete na emete yarwite so abo bunyamu kero okay nari tina kana mete oyo motei tara kana na gatebete nyone oyimo ko nwara oyima ega na igwete ekitari gento kia tutari kungainereri osikwe bacha mwaka labda nkubuli kwenye muigwana nite kuruma peme kara baibuli bali ngongi nchire yetire gutira ryoka na kina indi mwachiete kuna chabuo yero guru basi abutari tu igwana ntari ni yari gutira uma ne chibutu twari kubwati chibuti kulingana no guri mogoko ge ntutu wa enta abantu bayisikuru na kinjutu moto bwati stali ntuko bwate ngori to kubatere kitena ki ere konyoro yo mo gwagajire churu gurari utu amete twensuru gurari bono bakamanya kote tukateba na ki totebi anga garaba ko jina toyana to ko to wa to bolimo tukamanya koteba na ki bono yari cho eri ukagajire ruguru ari na kira tukamanya ko gatinjira tukagatira chibuti chirenga chibuti twari ko bwati kogenda bono yobwaka tayabona chire tali kwabo bona chine chibuti cyare ata ko isinande kangobo obuli mata kanganyane nyombe chibuti cye mu mumura mane chijete gocha tukarenga ina kitu ubachake ba yikire nyumba yaikire kare yaikire kanande chiko staguru nyombe njara abasana matuka tali make ange myaka usen 20 ikamaje goku tukarra yayi chibuti ende bano abantu nabamo dibamo ko ga chibuti cyabe batigere kanga bona ande enduwe ya nande jetega inyombe cha kwa affected ibono uminete bateba nga aigese mona chetero guraiga chibuti chinchi ere nari compensate giso buri mubwai chiro kinochire yani kiro muntu chibuti nochire yani ga tali nchi tali wa bona chire ine chibuti cyari ko ga pantoro chere bagateba nga asechae ko chirogoro nande still na butoire ko chamate buri mubure bwai aminto no twarenge bakanywe no ina akiro yukanga eitari gento tali nchi na atetenje gweka na here ne royo uyu mumuro ne ro tukuri tamoga ari ngoro enchire igu uyu akatura enchire kamanya ko tukabega 8 feet bakemetagara noere bakabona emetagara noere noere nkonyerora muri kijana eno manyete ngarugura bwesenchire tete gugeka teriere kwa ino ne chibuti chiarwetu enchireto kombo naye kwegure no na igore chianke chiao chinde ngakikiri mwana goshana bara labda babatei guseke ne ine enchira guse kwa ino anachire kinanya bashia nonde umuntu natende bashia na kumugori okay about nonye ule mawanya all right no mumromo okay buna togendrete ne story live kuruchin seme chigachia umugaka buna ndega etore on camera nonde na mumromi no waiga ukorera mangana mange sana igoro ya sa igatima itinga bako eresanga na bomo chandete kweli tima itinga igako gero chanda mumromi no my brother na muguro para sa I got the chance in that half of it lakini nende mno mugaka takungaineli ntu abakabaye tokoleki. However, that's not the point. Let me clarify even though itakuwa nabo. Yes. Vitambatana dina kulingana na story, the whole story of it. If I rewind back in more than to speed, understanding where the genesis of the problem is, was where it started from. Nero lengen kabu yago tabango bago ntengo mumbo at 2000. Abu available ones no balenge arrive and they're sober minded. Tana go produce any document. The koroking aki okay 2000 ilibali wata osibali udimaketi landi otura mrafo whatever wa family on savana on sister no jali no chire tima idea tana go produce document the koroking ilibali dentali kiki bali ngo ngaiba bekerete chipi concessions kango kiagira problem yeteyo aligo
kaligo provide but then since more today Yes. and then warabu mo ora na baku baira bora and tigale the document hiyo munyale kwenye weka into record ekoro kinga how that time gero muga ko lengo manya no wole no mungina ngakiba tete ngakiba bege. That's number 1. Ego maintain is number 1. Number 2 take alinje na kiaga tete tu pase kimuno mwana era sirina abaya kereba tete combat to ga kore compound ekabe ko egite kia magogo as pase kia mate ne kia ro ega kero ekeite ke ko be kuchita kaibere and kia and down ngeliko mungu umongina requested before she pass on. She requested a compound ya bere bobe ota konye nsakiwera ya aniska okana romo ndo sokre from here and there ko komanyana inki asayam para that's the case iran correct nagache no that ekrenale ntachi bundi chiagache chiacha kwa gache gite kiau o yo manyano ikarastabu iga imogete ma benechi gunu chia ina gacha nechi mor nechi bedi ucha ya even take grip akaba funded ne brother ne yerega akaenda chibuni gabu igaseria chibundi korumba ikora chegita akama utero mongina isini record kera is on video and recorded agatureta ni mongina wana yata na nsingu mutureta ni it's fine agatureta ni mongina ndo mongina to bwati kende ga to bwati ese ya mongina gara ko bona ki inkendo ko boli chibundi kichiko kwagacha ngamorich ngabiti my brother yo manya no yo ramu ngamoboli what is going on egiteke egendo nakora yuka no kurusia mabati ororo na beka ichuma na matobol a difference cat move tige go chianonzi usembe ngagache asanga adani asali yare no the difference exchange of material given material I had to use force and that's the time I produce na the correct sung ke la supervise egiteke kama kwa gacho wakora mana ya kaera akere ite kiawe ku ngotra isi ebungo karabiata akaiwe ki kiagera tali ni access space ya hotel yone point ne ringa kwanza ekwata gete ko sekiwa mongina like gite kiama go gekonya kugwa ganche nji at least mo bekere gento kere permanent asa bantu batali konya ku access ya compound. Yes. Okay. So ntamoe akaiwe ke bungo na my brother ndo yole ko getum era akaiwe ke bungo so that but to still access kilo ndo na kanyere na arrangement is kera disrupt any arrangement is gonna ring no ko weke a modern gate ai to gakora karana to akora amoga ai ko na basi mekirabu compound ya nini ngende ko nyerosi eken kagera muna monyeroje maybe kill some weeks around compound njalenge ata yange maturturande we ngaleta abantu landscaping bana cross a bit by bit ekeba rost mo inoga sande no alenge tara that complain one yeki nande kan konta de cross igara ne ma go bekate kapros intera compound area ale tre problem jengo boli na ki ane compound ya ne jengo cross entre a uno weta na bo weta studio so gotira ho weta o manile go jo bo kilo ma bio botuko olande nande te se mugun se ticha ya saka bwata ko oya we gripe kanga tena kero kyo ko abaje bagata ole giti kyaro urege ke muno yani okaga na abantu bacha bo bisibata ko buna ko access ya compound bagata ura ngorore gripe ke and I wish mo ke proper yes muna agosel baka ago pali kwen bako gitago ngo mona ki ekengi bono kwale gokora ni mwakerete na nje simbi ere tari kwa ko metambo na say this is what I'm planning to do na kiroje tokora kera especially negite ke kera ke una pea kera ke alko agachu porque monde ni na ni to kwana tenga madena ki ke kero kin kwa agachu permanent na ma bricks anytime mura atake access na bo okay ya ko ke be ke kando once we access okay then kanana ndo iguana nete hitos arrangement but kera acha agu ke una kana kero ki ta bungiro bose koleki abara gwa babogete tamainde
akageita kweli akagetagura akabekansi mutu como boli daiko iganiri ngachanga ake umugambi nanda kamakuru akaraiba katika yaba etika yaba itali gora chasi me kuchikine chikusakiwe compound that echo chasi me kitu over 20 years ago ibona kana nachiroche neli bale wato bone mo naroche na ejeteri nchinta vieti to anything neli beberi weta boseneli koli weta yes ejo nshakala abantu bakabeka baguchira binse bakati ko boli no ene property yo manyane akirende nje tinchizyo kora kene ngarangiri umugambi namata bigenda bakali accessing situation ekwenderi onga ritibuna ki what the way forward nande ne terendo mugambi nachite bako e chief e access e ande nachite takini natemile kumwakira tindi komanora okay yotalenga ndinga tangamo nga simia kwa kateri goswa na kodi munante ndakana ndeta kwa simia ngamwa isimbi alanga na mwake teri goswa amde okay ya tugane okoleki asoko manyora osito kwa ndabaka umuligi mwana kale ndete compound ite ko bengenje ti property njira wichi ambendira wichi mboli njira wichi ko kwanja everything in number igabo mpara and anything can happen. So the reason ya lego tagora no lego tagora be ai tiegende kigima ene kuira nilende nitika ya bejikara akiana ngati komera tichigo koreki tichigo andi chigo kara chigite era nchi what any interference no weta kuai yes wa mata ka ukire mugalite yera eteke asira lewika eka uro ora wetire tuma ngali kimachi tikigali kia era etenda uchawu na lewikire. So if you see people na tell the reach out in a diplomatic way and it avoid the chaos. But instead, the brother ya college, ya ignore it. But then the tadi ya want. The brother na ne como engineer muna yama dabi, muna binde bija bara usimuna ndete na kimu muroma no kwanire. Njevana ino kwana te. They never na ko twara ni katesi. Yono no ko onte bina ki ekengo koratori. Anyinje na akire, era ngozi kwa boli ya ndete dia. Bando keke bago. And that's why I am justified. Waweke bago on that kegera. Indirians ningo tegera ngo ko this is the way forward. Bando keke bago. Ngagenda ngachi ko even in my uncle ro tiale ora hawo. Yango ingo kwana ne yange ibago tumia. Ingo kwana ne era ka million simbi. Ngana ro wandena ki ai bono ko to ko ida America. Tuli ko tatera ro ko kwele ngo boli America ne ya ru na America yago. Ekingo boli neke anko boli ore aya balene ngamadena ki njetina litiko Rwanda out ngang kwa chibe asomanya ko ngancho tegere my song ambutole resi ngahola ki ane ngaite channel ngabolo na kwa ambutole resi mi yona liwaso rungole ndo mota ketenta mere tu ene na kingo baboli ambutole resi mota etiko tegere yes ngole ndo mota etanta tegere. So I will go the route el mogolise. Okay, jenga batia ngane. Ngatimoka. Bachi otebiro yo anko yo mai prate yeren sa. Otebi. Oye common land ego tiri tu. Baba mo bana ose oya mo bweke kom. Ola yo kasto. Hello. Takeret. Omana. Kandi ngege ta ali ko ringi liwando. Ite kia bro andeliga koranga network kutoka liwa kwa Nairobi maybe ene network koranga ntoka liwa ko bwata bia. I want to get you well. Okay, bono ga konkole ngimbia to. Yes so awe common land ni anibaki otebi ne common land ne ngeli ko ne common land. Okay, bono so far I likoli liga paka segita kere. Do you agree ngane common land? No, I don't agree. I can common land to take over one piece. I can buy the water if we go to 2000, you buy the water over them. Talk on the about it about I come back and try to get out to water next year was 10 years, 30 years from that time. Common land you can buy a copy across the board. Anya bali ko minoka ko ri ko minoka ko ruroche bakaro urokera komonandi ye minute abantu 20
Te watu asamo na ande bona why watch a common land at this point as a common kana ga chire common enyo be kana kana te ndra nyokora mondo tayo le ko lent problem but bona e kana na ansi ko ko development oro e binto bi achire binge bi ko bolu aside from that point. Okay, before taragendera ngogendera role I'm sorry go cut ngai bono batakire baete baka access chinsobo. Okay. Access mono karaba ikitroji ngweta kanya bale nguna bale weta ikikama bati keroni nani na be kirente YouTube masti na baile ke bunguna ki na bo weta ko ngana na ko mo weta lakini bono ba change batake to bone para bona batake weta no ko goro ko nga ba weta bone para batake ese ngachigali chiko minyoka ekare ikiringa ne chigali chiko minyoka imbwat issue bono ato liko roche aba mramos que to no engine ta access go roche inte access go pa getun be kali ko lilo no litire common land yo be ka equal fit ko ruga paka ganyan 12 feet each batagete nyan 30 feet each batagete whatever feet they want. There is a way you felt. There is a way you felt. There is a way you felt nga ebako misuse tia sengencho ya sai igoga igankwa go bagweta sofa ngwana bawe yagera asita iyo ekoro kinala common land nature olirega o iyo lensau kanga go kwano ko bana document chikoro kina this is how we did telling and this is how I want to be done that's where the problem lies. Okay, na ntinje dida bakani taeta tina bakani baro start common land lakini kwa nero see peace only on my land a common road yiba gotewe ko ba across the board ko rugetunu bakaro talingeke etiriska uone ande ma oyo manyano chiro butoire chayo rabire ine ya mengi maye chayo echaye ino ya rekere ba gwata ko gando ine talikombo no kombo ele yata ete access to boy you can go, it doesn't matter ngane o nkwane lakini kwendu wende takora ne kwendu wende takora na kwa yeto gukuna na no motor bwa yo yunale sabu to gukuna na no motor lakini ntekere we kanga ne bintu byana ya ko roje kala muka akarabiye taya baga kora orabiye chaye la ine ya mo tabu kirokole emufiti ebyata yete oyani de chividio tumaro chigora abantu bale bago bakora bigutira amoga italire ero nanya simikama tomorrow amoga ikonye naro ento ikonye tiraro ingi yasa leke ekebono bawo tenilando oroto ochakire kora bara mbaro timbara beti bakamoga yi the pain injenate na rosi ero chamunata ete unilaterally neti wuni etitiare akore kwerende osali igon chikingo tena se fence onye to what a common land you na moro ero roche paka roje but get too straight etali go ikebo gere somewhere but in a telecom that way I will forget the war will continue and it will continue in a good way or a bad way but on the kind of strict road 12 feet I don't have no problem up to get too straight telling a tire I won't go on esco leke se chayana and bana chabogeka those are letting me back on 12 here not 12 there those are 24 feet they are taking from me lakini barabu nan ego kun ebiao so ngaki emosena banero yo lensa uli take it emede ya yana kike ta kanye bogerera awantu ko uche agai kakatira kone mnali onye ba kuira ni nyamo ino yo goika babe kenya to fit but as long as I end from down up Mumro yo meno fast bone yo mumro monene momenyete nera guchin semechu obo amate bua go nera ngakibole ndimba gondita yo mbate problem ne aba wate problem na ndimba nditale ane ndana go twa ya grande kerengo kole enta consult them ai nana ko ragendo ndego ba consult lakini barabu ya ba we ka ba ko na ki ya ningo tabokra na ba ko le tebi e kerena ansire go tirigo ya bagi di holwa na bago tenenge chi chi so di jabo jangao ngana asali but kera ba ko bikor o yo lensa butana ko mu kesi no even one day ana kere bo sekena ninta to ko len teke mokani bo senga timbwa o mojae to ta itia magendero rae na bate ba ga iga to ta itia genderere
Kuna bona atete kwagacha tutagiti. Wana tiango taiwa naso kwagacho. Isukuti hata na kinaga na ki. Omonda mongo yaga ndete kogota. Buye otakire kwa forget. Enyomba nane nyombe ikwagacha. Totakire nyombe. Enyombe ninche inisitigeti inche mbachande te igoro nyombe ya na ki. Ayora amenya mu musacho nde myake yonspi. Noche nyombe ya tago le tama bati yangerera mabati nyombe ni tena agaje te ndo manyana era taraga no ko nyoma bona kera no anyo merete sege yani ekeraje akeraje nyomera kwa kama to kwa gataka nomba kanda tito brate ke ate nyombe yi para ma ekamngani akamenya omenyere nyombe ma da wiye brata mwada ni 30 years mabati yote mabati yote ate okay mabati magarati omenyere nyombe yi brata mwada 30 years nje ngona koboli kila litu kuna ki ayabona ndi kwa nala muraba nyomere mwedu weyi abamenete n'abasubati ba ndi ayo to kwa gatalende nyomba yaho na rete bera na bana ba babero murana mo basomba ni mwana kamenya mwedu inje okwa gacho kuninje nagerete ko ngoma na kila litu ko na ba ikana test my brother kana everybody kana test na inje ngoma na agacha buo na yo bero obeke nyomba nete no oye omulendere ko mulendere te nombo ndite lakini agache nyomba tuma tena na inoro inene tinga hapi nisibuse no ndita yoko man lakini ende aya kuibuira abamurambara abamurabonzi bacha kunyomera baka mwe kwerende so enyombe yi yamanyo utaka kwa gacho ndiko ngakinda mutakira amabina ande nite ngasi nje insiete tie nyombe yi gore ya gacho. So you are the one no igonya no kwa igonya anda mradibe como finance aneta mukibuango lero so ida nizimaiga akonyaba dana nyombe ya mate ogolizie nduwerere yanga amugolitine yayi mazina ki oyobono muntu yokora kana kiri asare kirekero muntu arana ki network tima dina network se nongi wete igobono muntu mutakirita maya naye anganya kurumwa murumino atoke boye. Yes and you kana nane nduwe nana mu nane tikasi stage na abantu banzira nyete na chibuli wabo nje ngashete na ki gagacha mwabo obero naba muraba umumura na America umuro inki ata batagachira babera mwabo bakone komigirani tikasi njabo kere abanyana nyumbi bikara bakurwa mbiko na bakura like for example matanga munale ngumo binasira last time abantu banje family no bayenga abara rero ere no ega asidina mana ba muraba na bakungu ba ega bunyomba para ire bakauya bangwana abaye so ebintu bune bikara ko boli go na boli badly na nje tinta kiri ko boli na nga go na boli bobe ngwagwenda ko nambona muna to ko kwane yende ko to kakere endu na wadabana na boli bobe na ngaka ngutin kwane but let's talk it let's talk it like obesibore okay abana nti bamwe wono nimbwata mabolia abereiga so far bono wikiraiga ngobeka ngotiri alinga materials igobono atakira tiri materials kwago akore osieke paka kae kero bintu bya bangir boronge mwaterane ko roje paka rugoro enjere maya ko common common itiga ya tubono iga kagera nyenda ite kogita mbe kenchen ko le kwane nyane gite kinawa tadina no ne gite keke na nyage tumane to chia sa common land gita kire goika mbati problem we get go down as we speak itamobe ke common land gebe ko once and one for all porque tun pakaroche ndu siege teke mbe krese ta kire nyango beke woro ya na ye na tincha ko na le me kone down the road na na problem nero okay bono no ara amangana abana to kwana igana gotegerete ande bone batie ne riatanga mwanya gukwana ase ngakie on CP akonyoro kumuturete ni message amabori ega ninta kumubori akwirana likindigireti ndole bono ngoko ibaja ase nje no ndegaiga tigamwe simega elio omubori nera lakini inje ngo moderate oya watangesi bono nago tegerete mubori anga mabori ndeto mubori amabori ayu akwandra allegations maybe otari gutwara emotions nera irani togendera na liziwa ta ngo chaka mubori mwara mubori nga ekiko ibule
ng'ayoroche aya bono naigu nabwatire bono goikeraga ona kwakwanire ng'oigwete obwata magoso obwata magoso bono tinkobe chache sanu nkwaiguna ki nairesa my side of the story naye werese yagorende mboria maswali okwabatabinga okong'akera na tindi gokoigwera na wata bana machikoyo gwakera tinagotebia ekio egento keronkeri naki gwatebire nayo valistete ogotira okwo ekera ngokobura ende borongo embe igoro ngoetire ende ebikwende ebi embe igoro ngoetia emicha bono konyantara ebanga buno okobura iswali mweri bwana konyora bono yakini bono ekera gitege amagoro toroche ine enchera footpath eria ito yagotwarenge gotira togotira bono ekera gita ngomaete ngegarake rio twari gweto goeta amagoro neyime buri muno obwaito abumbo boroche goikai goikrabo ngi kiarenge so difficult kombori kera twagambete igoro yegita nga egoika that time nga kwa okenya kerikyaro na buko getoro kebekensi ukaiwana kera yegite time kware gokora your development bas why so difficult jotari ko ngaka na ongakero mbori na ngaki onta yegento kere ngakitogo kora lakini instead omwe mukambora mukanda maambi mukatago ligite mukareba katika yabo yabangicha bwate problem anyway ndo irana ise tukwane ngora irana ise bano tukwane mbuya tore ono rende mborariria na twaigwananete na ngochaka gutiria ebinto nkoreki ndusi morekeri nekie kwende kiarenge twaigwananete bo. Yes, that's what I'm saying. Still, I'm saying, and yes. Aya, egaikare mburi gatwe nyinge oroje materials oroje kuruga agana saa na tobu tugakora ki tugaratiga goeti bono egaika riri ntaraji goeti ntaraji nganya ndo mwana uyo obeke bono gutaka tweta no mwana nkamotebende okay karatiga wa ninguna karatiga kuragenda abo karatiga ogwata bana ki nakoboliga ingi kyalenge so difficult the first time ko tara itna ne material egaite kitoche okerusi ento igwananete toke togoleti ne mana okebeke kando oyeti ay material chauna wata ete ko okoro kiran which was fine but instead tokoletibo tu okanda as far as paka bono karabichi kayaba no rojo no rabichi kayaba echi ko gando mun kayaba echi goro jasme. That's my point of contention. Tigana kobori atari gotira no twari gotira njire yarenge mate tokanyira ni muina ate njira yarenge mate ga mumungina kenge tokanyira ni yari bakanywa mu murono arenge okay common land tari common land tari common land tarigo obwatete bobe tari common land ikoririe footpath our footpath of among four brothers nere itogote tari common land teria igo o mistaken it common land teria nayo okebeka okebeka bobe footpath ya ose na benga onere common common y'abantu bonse yo batebanga ki naga this is a common land na mawa nere ye footpath nere ye korokwe footpath rende y'abantu bonse footpath okay nere bono nyebeke na ki nyebeke nota cross the board roche paka getunu noma inyo kontegere de tumba the problem nyebeke nyata ngo roche paka getunu kero montaru e fair share obeke noche paka no mwaro ko no ebi kama obi mwaro kwa na mwaro ko biaka paka gesona tumba the problem as long as beke gende kabe strict nane ntoja ko manga na yange tumba the problem nande taiti ngo kane onye gende ko ge kora taringa ko tarinja na ko tenje wieka aye karatiga ndagete boli rende limo kimote chiguni rende chibwate ne chia guni nchia na abantu banka bamurabanka no ara chiguni nguni kimbwate ata na abantu banka babeneri abantu abago tusaidianza muntu kinarende atna kwa nende tekizungu hata kwa isi njinare nanya 40 abantu babega nanya 40 abantu babe okay bwana kolenda bantu babe yakera kwali ko buye sirimbi timbubetu ntumutango bavuga
no maete sababu yo kubugia sirimbi tebugia ino kubugia sirimbi elibawe bakababo koni auta kubwata ma wesa ati kuna abana bado abantu bagojo no maete sababu abantu kwa kubugia sirimbi mbara bakana na kero mugambia to kubune sirimbi nyewe sirimbi kama wanza utubera sirimbi mbora kwa bugia kabugia abantu kwa kubugia bacha kurwani family abo anyway bono alright bono tiga totemeko goton down to my esto kuligeriuche so far mumuro mino noara aeno oragu buna mumuro mwabo mokenande ko mwensi ndo chenga mubwate kerumonto na bwate party ya kumusira inkiora de mumuro yo mino gaiga nere mweli baga nera ara kwa torago sento cha se consensus ire consensus inde kinda matabinek mbora bachira as far as you oriented abagambi tana wota agambe mukani usito gambe ne ase prata usekende njengo nyora abagambi bachire batire bakabagambi mbaika bagatana ki nge compound inge gite kinomo no tebete na kebe ku na de go kwa keru suworo ngata wese compound ne yo mongina ne mwita ngaboli mugambi yo ngaya ike kababuoye agoja nani ngai karansi mongina kamulikere wiri eya maetere lakini okaba abo besa gete bashi bana bara wita ngai bona kibago kore gento pako mugambi buye banga nabe gete crown na ne kyago kwana in the court of law eyo rie o koreto tebet anda on ekebe abandabu intubu atieni problem digaba ateri kuru chepakaruro entere ebe yere common party mwate bilibono te na roka na utumia yeta common land na kinare ko litumia yato party yato kuru pakaruro diko libe ku kabisa amangana yer otherwise na bodo ko ga referee baka and ford mchengoro kibona lenta ange document iri nya budono te ambo ligas ndange document iri mwali gete na tata sabantu bali balengo noni wata noera noera ndangole ente document noera na tingo ko boli ndo kene ko boli ngai kwanya olete time orangere ti abantu abaye bonsi bimwali kwate ne kwerende yo bakachengo nona ro chali chivu ne sabu chivu no eranje lakini tekera ngo barangire bacha bali ile problem mba wota because my didn't go buy any token ni ko ba bese ndi anda uti ine ile problem to bwate na barako o karangire abantu abatege tibe ne kata siko akali no ndaina ki aye ndurende ngendekana wapa tegana kibono kwake kolete lakini mukalisali because ne duwe kweno my demusema no kwene bide wa kora laterally otali go take a second to tinanki oyo ndara muboli mwakere no akane bosanda ame bosa kwenu no kebegete ngenjeyo nande tumaite tuko kinakorama message na batoko tira nango tire sebe kwende yago kera kara kwandire ko message tali muntu ngotoma yongo nyetiye sesimi yagi yamukao kera yago tiri ko WhatsApp nani tiga so mongino ti message chonsi na mwati buse tione message ndigete personal kiri mwachi mwa mwete ko tira ta oje mitandao that is fine eyi nywe nande ba otokira kinga ninche nale ko chibe I don't care lakini as long as my thing I didn't do it nje message na utete mune ndugu feud onde fa mtete ita kwa feud lakini kile twale ko dili na ya ko tintueka kamwa ko titumba ko timdanda hali tibe kororo nje lakini asa na ki wana nene kimwa mwete to cha arabu abantu bakole kwa musia lakini ali kile station ya ndi cheti out andi ba ndi na ubandi cheti out nikawa okay waje nje naba na ubandi cheti out nje nako cheti out nyana mama muri yo mai ya muri yo mai bono asengencho ndete tokole tosoya sai ge tonyaligereri igo kwa mwanga bono anya batete ko ende ruti eyo nabo kwa mwa gutiri ko yana barabo ba ko tipaka yetu lakini ba wata ko no kana ndo ka ba ta ko ne becha ayekero ko ba kecha yiko nero ukura bi amoga yo kwa mwanya oje na mwana beti amoga yo na ne sala cha tira biri ino ngolimo na problem ni sikae aya kwa takakota ule tuke ya ana mata ne tuke ne vacancy tuke kere kwa ga tuno mo
Engonga ngikata kwa gacha nitubia no mwata ko bitimuri. Ino muda yote makole ebien. Bono nimbwate liswali lya mwalio. Nimbwate liswali lya mwalio. Momoroyo mino monene wote ango engineer oyo. What is your ngaki kwa nyango tema go solve nere kera no mora umwenzi. Ntwana go solve kene kyango chikomobolia. Ote batamani tia yengo mobolia. Kana no tumaka na mbona yomo bolia hata naki aitinya manyeti. Lakini woto kama yaga o instruct yo again to do what to do. So might be the problem ekaro o yo lensau ya muto chiba sangwa kanete abantu bali bachete gari naye teba na wakanete sabu kwana naye inje nakanete ne ro wakanete ore twa inje nakanete bakke message no inje nakanete sibe ni chiande inje nabalangirite ati no bomaina na atagetu okay nota ite enjera kwa ninja enjera lenda ukwana mwate roje te bwati problem ya nenda mubuli swali mwanje kwata ko roje paka ruguru street una kwereza ilimonyo olenjirire common nere na tete ko irega roje oya match aya mangana roje enjera street ondi ta yotambire na guchiroje nyone ya bateana ngo isiekerere geita kiria ge kogenda dere gitujimwa mwendu gwe yanene lakini enjera ere street paka roje nere ngani chifit Jones ko roje ere na ina ya tu abege tukare ere no ere tera batambati bone sa mangana ari niga aya nyonyo gutaka bono tu ata bugutira no asa ni swali ngane moira ninse ngene Jones kuni tibata ndo wana ko tigaerese kwanza tigaerese basi roje na go tebiri tebwati tatiso mbona no manyete baba kondege mate roje bakogongera nyonye ni yogo tebe bwati tatiso nyoe bono gwakani ya kwa bekire gita kiao tigeira ne bono maega agende street baka getun ntutobeke chibuti chiria eira ne maega aga buri muno gweito eminyoke straight baka getunu St Paul school tukorere ondi tara kan chibuti chiri na chiba 20 na chiba 50 ete se nyombe ya maega bono egeita tuate biri kiao getikara nande tiri boke baka roje egende baka getunu amangana inonye gwete amaya gereria minute maega mwago bono esaidi ya moina eruga bwana nete moina kiwate abegeita nambo ogere moi compound ime atana gwata na compound ime enago tena geita ngibwati problem go gesuki get me clear okay geita ngibwati problem go gesuki I can remove the gate as long as atachi video jinet muta ite chirenga ine chigo tiranya 12 nyantati kibeke but kitire all the way baka getu ndu geita na bongo ke rusine getu manete out take it out no chemo swati minokara timaitinga no gani como kwanera amangana mwakwanire igoro yeri bebeli nje tindo che sumu chandole na jitanga kwa na master akandenga moiwana nitenga in any case koko chakwa gacha geita kerike na bakorusi na ndoirani na bantebeti na ene igure gwakwanire boibo bono nje muchando yo mogwata likori mokore maga ikanche bono orunsinyire mangana ya mogo chigoteba ngana ade muchigwata likori ngari be 8 feet korupara bakagetun nje tindo chigosnap na borire atina borire tokutigana kwana nje bono tindochi usenebe of course irende batebire na borire bono aya ni score master na role nkagaiga na ro take care of the umuchi inki amangana mangi yechi simo kunya kubekera mwanya ko involve mbaka bagambi bacha gusali umuchi gesa kwiki omugambi noda kia nduri kia tumegete watari kori gesa kwiki batima barire miriga na gwete chioda cha bandaba 4 ngabana likori lingwaturire korugesa na gesa korumuna twakina gocha ga nje meta bana basabina na chuchi abaramo konye na abana abo bakinire mwakinire ga bagwaka chisimi batete gusali omuchi do away with them kora abamura bamino akera na chisimi mwakwana gento mwaigwana tikori limo gateba nga ligenda bakagitu nga iri guchikogenda
bwatango iga master na Castonio Mino ati oya atirie bintu byaye ikigari na mutata rikuri rinchendo chiri mogotana na rigenda rugo atirie bintu byaye aiki gari akora agache compound yaye agite muaya abeke nere compound yaye bia na aga se mwasaliti mwa district bintu biga egeite kege nande keiraniu master nero renga aga ebintu arende omochi mangana mochi gotana mwate makori kurgetunu baka mate njetindo chiko sengo char ko waki. Okay. Yes sir. Nere bono tiga kuiraneri una kwa kwande. My brother, you can respond samangana you. Bueno, mbu ya sister kwa boli ya buna ki na injina kuna manyete no tura wante gente kama chindu kwanza nje to begin with na champion na acha ti to kwatra na to kwa gata koroba inye ke tura mra 4 omo ayo maire koroba 1 koroba 2 3 4 asande aben to use batinga na rangu ngai ibo akini rende toro china abu ba ko tangamba tete 2000 nje timanye tina understand ko corrected jena na komana bolo mubumbu atetu aya eme senega niye gota ngonya nyora echete na manya ko act njena na komanya bindi konya na kinabo na kikonya na butongo etarau wesagesa muna ba atete no bona achiri nande na kibachi go ntruga na ki omona cheta na ndi mona chitaboge konya gende kingero njenda mani tamayeti bona kini kibachi ba ko tabanga common landing ngo tutagetenjere go tirang okro monta access to access you for one person 2 times you access one way na kirende kibata iteri koreri eri common land chikale wota chichaburuteje ebira kitabya no me wherever ne chikale cha Hollywood titire ebe enjere ye mo once and one for all oru ne takira wisi koko wawe para bona ambu etire bakale tunu street taringa ende bogeka na netira ga wisko na ndike na cheta yo da mo ga kwa manole ga echa ya chete kora binse nyota na roche echa iko nero oyo kono oyo gotora teatro solo mbonora Caston teatro solo bwa mangana mbono togo teatro solo bwa mangana we are solving when we are talking we are solving teatro kati that's what we are solving sanko era chira yes bono ngwanjera na more master ngwanjera na more mangana ya tali abantu baguchigocha nande gucha gwata bagambia mo kunya kubekaga abantu abaisiko noche batete bagote na batete kara baringe na oyuru na master na tata nande ngwanja more gento kerikeirane yo kaiga kosinero rengoro mweti bintebi motiga mangana yo kona koinu bori bagambi na abantu baisiko babwata mangana mange mokali bintu bino mino motiga mangana ya makori ngwanja nabasaba master nabasaba kwanja muri mutige bintebi mabo nombwata ndai ora nombwata muswati bino naro kondije kumbe bintu bya firale nero kolega nteto muswati bino naro lega nati kankara kwa mu maito kara bwata mbi mukwane rangu halo te bangu ni mmoja yambia no tegera nae baba mangana ye kuno kwate kwanyaro nkinayo te komenta tonta de ko komenta gabu Etinare ko baterina nduwe yana yes ntoka yekara tunane tutaitaru mu abande odita yo musekere nchera lakini amana ye bitina kunya korwa do mwana mu murumo abo korandiria bagapi oroka mangana wa bakara taro takoni moi wedra kini soka awa umurambi umurambi yo aratora na ina ko manlan tumongena na matebeti Tra manyango umurambi no mwana kalendale ni mochije ande wiri na tumo na mata ngaya ya parata tanya ko terangir kuru tumo na ko ta tenga mamo mina tebeti ya naide mumuro mino master nero bwate simi mukwane rango kero inero bwate simi master nonde kwa naye Todo se que no me tengo nada de nada. Good. Ya ni ya tara o ko na kala tero ko wani wana ti gran ti ko su ma ka son ta liga ka son ya de mo e ground de ne kiao. Ne ta se na ko se kerente. Ara ando es que va dar ni ama te na ko se go ma ti gara mo ko wani. O ni ga aba ba na vera kwara ngire. Daro ko mentra ya su ko ta kwara jira.
Abu mugambi yogo tama ba se mugambi kwa ma de ne ni de ga mo de to chuitne. Kwa ni to ta de chuitne. Kuma mo na ba da mi de bo to lisi yo. You come with your own people. Wa ma wa to wa. Ama wa yo mo ka to ni de da ma wa yo ko fa sometimes. Aka ro ko ra yo ko ya le ta. Awara ko na ya o. Ko ta claro ko. Kasi no one place sure then go at the you want to calm down. Let us talk. What's the woman to know? Let's get on to the what I'm missing and telling what about food. I want to not a thing until I see what I can allow them. I can open your never to tell one. But you go see what sounds like one. Abalende bono asenge chinze chige bono tumaitinga njira kitokora ukoigwa na kobega iga solution oswati mino nde nara toko naboko kamba ne kara kona ngona yo system. Hello. Na tole na master. No, ntoi wete. Ama na master. Muna abana ba ni sana ba tele ba sisa ngo ba tele ba manga si mo tiga manga na manga to kwani. Ba sisa na ngo kwa na tena kwani na master. Ya kwa na nti nyara kuma kwani ba awo ta ta kora. Kwani na mabia tiga manga na to kwani ki nyumba. Oh no ba yele a social media. Tinga ma social media. Ere wata wata be kam muna ba ba kure bo. Over mo master kwaga kiri kwa kori. What next year? Mugona ki kwaga kiri nyumba ya ile. What next? Ai ni. Aba ba to tiaka bamba aba mraba ni no sento ba isitaba mi. Koko boli nda. Amorenda negendo kiama na kubwa kende yonke sele. No buka no tore tibe. No to wa morenda ba sisi ko ko. Aya, taka iga bana kai gonko boli nje gente ke sinini. Nko bamba tole. Inje tali bitina mbwata inje no gosieke ruwenje nande inje ma yakole munga ingotire rie kera gitatali mungu etuka mojanga ingikole meru bakole mere injira gotira aga mumu ina gotira ingikole meru bakole maguru bali meru ege to bakole mera neke ege tangwa bakole ko kabeta ase ege ite bali ngoto yanje ina re saba kore ko bakole ege kitayaba kero kintu igwana nete egi kiaro goronto igwana tali ege tagoire ege simuire keri kero kintu igwana kayaba nchi alenga alina moga anchi alenga sawa itika bwana okay bwana nje sister nalgo tebaiga krochi master wate biringa baitete enjera kastonia akoramikira eri kori eri tire to gotira liga kamorogoro gali likaibacha bwana master tebirenga kero batete ngene map yare gotara egaeta kati toro chibuti chiatari chigaeta kati ma gastoni gata eteri korieri liminyoka korugetunu likeroche masto kanire chibuti echitarete chigaika kati achigaonchoka nande chai gotira nando tebire likori elingo minyoka lire mpaka school yatire lire school nande litangani gatebanga eya abantu bane gose bana social media nje na igubo ya abantu bane likori lirigotira bono njogo saba kwana noko ekero yo ndari gocha oyunga nere chief onero korro muiso komo nene nyamuita atigete ekera achete na tebetia abantu aba na baete oda ya abantu aba bane agu atari kori nande kera aringe gwata na ali minyoka tirende likaminyoka korugetunu bakamate tate number 2 namanya goika namanya goteba iga ikori ria kana tokorigereria obore mobo abana abaminto korukare ebarengamo bono yaikire okorora chisimie chi abantu bakobeka batete chitokeni abana babatagete gwetaniwa finally ogotera kori ongenga aterete ng'a eamatechana busaigo kwanyora ng'ani ntogochigotigara tokorete tochandegete my sister nari nyumba ekero omosi batiyera ari achitagacha gwata nirikori nakwanirete igoro ya my sister ori nyumba agai nere natagete security ekero atagete security master nere bari nere toshi nere bari nere njindu anya komanya ng'aki baga nkoenda bari bagamba komo bamanya neki ekero egeite keiga kia rusi igurogoro okorusi na intu tutaite mochitorore kana kongweta na una keri mwa master eri mwa nyaro abana ba mi gekora ngoteba nda abana ba mi ntombwate 4
mwanyarebe ngajiere ngaki ngochiko kwana na bori kugaiga matanga ngaki ori mwaya ngajiere na mataine eri matari ori omanene rende na ibacha bacha na karaki na story yaera bono go ninde to kwana korugoro ngaki ori omanene ari gari so bono gento nari ngoteba gente ke bagochi goteba ngama amakoria ya basalirio mochi no need tiga master abairane na custodian mwabo bagambe ba egeita kerikia mate gari ngo access yero gotira onye gitiaro goro na reri kwende ne tiro torro gotira ekera gitangiete ase in case ase gari egokwamera material yatigerwa ororo ebintu byatiru gotira omarembo ira no mochioyo iga amangana ya makoria yagotebu nga atu gakia stop aso gwanja kwa Nanti nata komentar mboli master. Iko rio tagete. Yo ta tagete mbaka asa nkoro ya ayo munori tagete. Aya bono tianko ira ne linyi gwete. Ngetari enta getari kori go chicken nje nkurunga nsiekereire mate ga kuru ngomo nginoka. No ukatoko bune. Ba kolema. Aya bono egete ke kia mate muno mochiwa sa kiroke kino go chikara sekara. Roki njisari ne pa ka badi roki akasini ni babunete twa inyetie materials. Etaroko buna egento kia manyana wika tukose tekaro mugamba. Na kingo siekerwe ke bungo kiri mwangete. Bagateba ibungo bigachenji kunga kisarenda gochaga. Inkingo utarere ke bungo. Bono kuna ole mete iska gotira. Njende mete inu mole mete. Ati inu mole mete. Kware ko beke mete nare simo ko beke mete mo. Ega no gosukiga so gotira ko beka kwenda ama yakini iga bakari mari gori so munta ko etiri kiragi. Gati inkio iko meru gati. Sawa namba tu sina na ngo ko namba tu ama wali muna mwara be kigo ngo chibesime kara kasen. Ama kana bago simikwa. Ko iwana mabago. Moga na bago simikwa. Moga na bago simikwa yakini inchirebe open. Ono kazi ngana bange tiga. Aho ko ngaba na vera sta ba ko na vera na la tiga ko be ngoro ma mu ga ta no te sa lu sa si. Ayo ba ko ngana ba. Ondo ko si aho ko ngai. Magana ta ko ta na ko America ta ka tenga ka ruor ron kidi ko ko la geita. Amangana ni mo la ta na mo ko na ka ta ba ta be ki ngoro ba prince ko ba to stratina. Istaba da tuate. Bana ma se ta to wa to gwa sinu. Tanto bana wa chile no gwa ta to wa. Kobale lakini geita kirike kio kebe open. Ekarengo itie bintu tino. Biasa. Egeita. Kastoni Mike nayo nyebwate boli yango isora lakini ngwete una bana bamino bakwana buyando chenga mbuya tokoenda. Yes, ntono okay. Ngwete rawa tabanege itata kita access. Ima akrata kita access. Ina mwete ke bunguo akoigurege itekyo. Mune sise ya madabina ki egali ninko nyangu access ile yekase kale ya umara material kujawo egali ndeweta. Eke bunguo rende na mwete ne yaki. Adia samende ngoro imande para. Dagara eke bunguo tabwate. Eke buli mwachenje. Asamenyete. Motel. Ya bwate. Motel da. Eke bungo na salende abachenje tibiburi. Igo ise kwa eke bungo bono. Ne abere igo tayo mbayo. Tagara. Skala tagara ngo togenda one we aba tagara limbara aba tagara te one speak at a time. Bali bara ko gati story ngiye. Chinza chisire ko era tokole bwango elio tokole tome to. Yeah. Eke bungo kere kwa na kwa eke bungo kwa access. Onya abugwa salende te wochi tima etina no roli yanje kwa na kongira na eke bungo atana tinda eke bungo eke bose na achire ko igora na nyoli nge kwa be kire eke bungo eke nga. Eke kwa na kokora. Akero go te abuma ata so menye tena mbono obegete eke bungo mu buko. Uno go so ka kubege ite kigo go gesieka wate na para go tene ne para. Eye ke kara ko te compound yuti nye gite kire wash. Go to mochi yo go so umune cho no ne chongo si ko kara go so ma tembo ande ko igor bona since to tagete inte kane access yi to tagete ndai ko na access yi to tagete atali ko ri muna kwa no ta ngo tagete ko mondandi bakebi biko ne chimwari ko le mamo kwa boli go kana ko ju wanse ta nga mo kana ba go sime amo ga iko na nya sime gete no mata macha spend ko renda to ko sime baka amanye ko katatu we wa yo kama ko nyalema ukanyarabio ukalenta abantu abukuni che wo karabi ko yanda
utabule tikende utaketi tikaya becho tanga na moko kwa tikaya bukarabi no chirabu but now and now ege take na bongo kebekanse asimogo kwa na arabu as long as at that kinjeji take it 12 bosabe na commentary beka sibe 16 entry go ji Bono, tiana nje na koira ni. Karatiga listen bono tinda itito chukana ko kole kuende kera mna mwamu eta kole ndabagamge uba gumokole na kiregendo na koira ibeka liko lilichake no enko pano tiga bano kujipara lichake no jipara beka those 12 feet ko mata paka chu talilike na ndiki ko bagara akwisi waje ko bicha ya to kora na once and once for all bono Gaston Ndeto Moswati omino olina irobi ora sesi miara ukwanira aye baba kwanira ngo your brother oyo le USA kwana ngo nere Tanto yendo de como de yo que sai ser de como era baba e que kita dibono yo era como de social media e guarda qui e che che ma sta da che from day one aba tipo a bomba andare ngo aba che cosa che mamma così dico non è che però che se ne sono le via a momento che ci 16 ma ne che che era da winning come gas that's the standard we are going Igori mota ete ko iguana bolia bana ngaki abayo bakaro Sabi. Achochi. Ese ko da bola e che che fa problem ma cara si vive ne kuro ro gabi ta sa ko comprende che ma che era andare ko comprende e poi si va a 16 e ciò mo sta ko na ko lo se mai Nare 18 times 2 okay. I'm standing with the phone. Bono injiranere muraje kugwana buna bana monye to ko endraiga ema punera timatine ya mwaka ki ema bwene ya mwaka 2000 ya 2000 bono injire bune tireta ngakiti dire Njini tirete ima bwenda ni mwati basi igane skuru ere igabona ere e pare ere ene pare ni road yanya cheki nyamusu keroka aya wachianya umeni nere inya cheki wachianya ngoso wachianya ngoso nyacheki bono ikorieli Ege bono ngita kirego toka. Egeita turochi bono ga turochi ne pa. Inkuru tuna tuatire kuru pa. Turochi nyomba chi njiro chi. Nyomba chi. Nije njiro chi. Turochi. Eye muaye, eye mumu. Eye tole nere. Eye nere. Aya. Injire ya ringa mai ga guti sana. Tukanyerusiga tukaje kubwiriga. Tukanyerusie ne cha. Tukanyerusiga bo. Ndebe kabiro corona manyete. Ate tu akanza ni tu ate. Intu tu tukakabucha. Bamura ba mino bandi pakere. Bamarenge ni bol. Bali tu alenga ngimba tu akabucha tegente. Yakin badmanyete na ti tu kare tu. Ba tumete representative bodana lenga ho. Ntu tamba tu meti. Aja tukanyerusi den kwa reso. Tukanyerusi sa bona maiga ni ndende. Tukanyere kaiga kibu. Tuacha kara yaga to binere yaga teta ikoli kagaenda bake school weji obona igori chinji tigane mwine ikagata bogekaga asega bogekere ya no echa ya Gastonia echa inere echa retiga ikoli ni logo mwana cha chibuti chire ngaine gaiga igana ande mwasimana mukamona ndomona jitu tu echa mese tu tukanyerusiga chikame suchirikie si arenga yarenga yari gotira muinuga turojiga kwa enere mate na rogonkwa okay Tiempo era así ni was no understand. Ella renge ga to jinkuru para nere e kabe nyombe ye tole maiga sini e kamanya gotira muino ga bon ari gotira ga kange gende street ruji ari go maiga ye nyombe tukaraga no mochi tigerwa
Tunyirusumaga egenda aria echo egenda emanye gutira bono mu kugendera ndani bado mna yake bono igorika yale gutira straight ngi mutatirĩtie igachi nyumba uri na gachi ti nyumba rogora nyumba bono Gastoni era gotebetire kurwa paka teta bwenda bona teine chibuti njiri chijenje bono gatiga igera no ngwego mroye na tepanga iga gote bale ga muna chete nande chibuti muga muna chakabere tari kabere ne chibuti cyari ko bwati tata ne chibuti igo buli mokero muntu nakwate bole bole ngaina ne chibuti nanda ata kwa isura sonyo yo mate alire because yo tu atete pale taraeta era igo bono chi iga sechi duka maybe nana bera beko iyo mate era uri mate no aigete ara nanda anachire Sakala de anda bodi abunda mo ripato tunwale nga kimwate taba murabata toboka kya mwate tifo omwata murabata to batatu na aba tari ku understand you batatu wale mami oyo anachelewa ngiri gaki batatu wale ngiri yayo no monene omonene oyo chakire nyombe kaba mate para ku mate nande yende gacha mokogotio igatume yende gacha ine nyombe ya Afrika kare tu akabuche pediri kare agaera egeite gekirega abo kwaro ekirikiri gekirega eye mwa magena Gastoni ne mu mumina gara tegerai enjire kamanya goeta maega tukanyerusiga tukachikobe kugwiria tukanyetiria eye tukachikobe rugoroga tukachikanyerentaga kwaro tukanyira rugorigere echo nere sa muyaga tukanyerusi sa maega sa tukanyeti tukanyigonyiga atiro eye mwane ntobe tibabere omonene agatambuka para mate na para rugo oyo iganaga omonene oyo Gastoni agaikeraga oyo ninje ngaikeraga to jinya butaus oyo no yuru oyo inyumba na yama yarenge iri enko pesa ige necho no yarenga abono igantu ariko genda inyumba iri enko ene chai eyo ene mete sto go simeka eyo yuru na inje tukaen tayona ki mata asinaro tukateo to simeke mete ga tree planting iga abono liko tukalira nyikanda ya igasoka skuru sentru kunye kiga apoi neri bono abantu mabirgetun na mate nto baete sugo simekeme bono igo Gastoni ere kermo igura complain ikiraga kero explain wetere mapwe ngakiata gitebe na ere bono toro maybe era yani era irete na netire